Raul. Ha? Ay, nga taon, dai pa lamang kita nakakakan. Iyo nga ni, Pista lamang kita. Pista baga digdi sa nahaponan. Si Habagat, sabi madigdi man. Siya an may aram baga kan dumanan ta. Sabi iyo may aram kung sain ito, oh. Ay naman daw, ah. So, bago pa pati kita ki baklay, oh. Uyog-uyogon mo, ang grabe ng punaw. Pahingaluan ta daw muna. Ha? Pahingaluan. Kaliguan. Oo. Si Habagat ati ko parahanap ta ngani. Ta siya an may aram ngani kan dumanan tang harong. Ay naman daw. Uton na, oh, yan, oh. Ay, ano an? Jesus Maria Jose. Silinga. Jesus, may mga pighihigop-higop. Ano an? Oo. Ano na naman? Yaon na lamang suran. Balik na, yaon na suran. Bata si puno na ko, oh. Subago pa lamang kami kikahalat digdi sa imo. Nakakakan. Uyog-uyogon mo, ano, may salad na. Jesus Maria, sa nakasalad, nakapangudto ka na pala, dai mo lang kami pigaagda. Ini ang maurag na nag-iiribahan. Binayaan mo kami, binayaan mo ako, nag-inot kamo. Nahiling mo na, subago pa kami kihalat sa imo digdi, o ngani. Ika no huminapit. Huminapit ka naman sa sarong harong. Kaya nagluwas ini, ta hunas na ho. Oh, madayaon ka. Hunas. Hunas na baga, maluwas na sa salad. Uy, bobo. Nahiling mo na, ah. Nagluwas na da sa salad. Ta hunas na. Oo. Kaya salad. Oo. Jesus na mga pauri kang pagkakanaan na ako niyan, oh. Iurula ko bagaan. Ay, maglipat man lamang sa ining sipon. Ay. Yung sang kaong kisalad. Mantanan kami. Salad, Kap. Hunas na. Duwang oras na lamang kami kikapabaklay. Bunon man ini, magparalaog man sa harong. Kisay na naman. Ay, basta kakakana kita, pig-agda na kita, oh. Tigag na kita kasubago? Oo, supgunong ka man. Basta kakakana ko ta kita. Aram mo baga ko, masupgon baga akong linalang. Hoy. Muya kong luwagan ako. Hindi na siya bagat. Bugti siya ng bugti. Wala siya bagat, oh, linganan, oh. Muya ko man gan, magkaharakog man agad kan salad na, ano. Mapa nindo. Uyog-uyogon mo, ah. Nagwara-irak pa sa ngaspak salad. Ako, Patawara. Pipunaw na. Pipunaw ka na? An, mapa nindo. Ako, dai nasupog. Sa supog da, mamula ka sana. Sa gutom, tumbong ka. O, no, pati salad, tinira na, oh. Uyog-uyogon mo baga. Diyos ko. Ay, kabintay kayo sa nakakakaon na. Harayoon pa pati ang Nakasalad pa. Pasain baya kita? Aw, baga harayoon pa, baga ang dumanan ta, oh. Puro sana pati bangka, oh. Sus, na pangyayari. Panatok-natok ang salad mo. Nahiling mo, nagpanatok-natok da kan salad, maray pa kan sabi, so nakakakakan kan salad. Kami, rutoy na. Alas 12 na. Maria Jose. Grabe siya, baga talaga, eh. Dawa na ika murbidbid itong harong na ito, oh. Duminago sana. Duminago sana. Yan, maorag na mamista. Ay, ito, sigurado naman ito. Dai man ito huminagad kan salad. Kinuha naman sila ito. Nagkusa? O, kuminusa na. Ah, binuksan su ref. Binukasan. Hindi ka naurag talaga. Ay, nako. Kumbinsido talaga. Grabe na kaya. Grabe na ngunyan. Ano na naman? Baka muya pa nindo, dagdag pa ako. O, pigtangro ka pa? Sakuban na sana kami kaan. Bala ka naman kula. Ako ipunaw na talaga. Ay, taho ni digdi may harong na pigdangadangan kita. Baka lamang kun maagda lamang kita digdi. Mala. Tawara kita. Nagaragi na pati kita sa mapagatpat. Grabe na digdi ang kunya na. Ay, ikaw. Happy Fiesta. Barangay Nahapunan. Patawara kita. Uri dito si Katsu, Rico. Yaon na dyan? Oo. O, mari na.